Azul fell-awen aytmaten, a tiyessetmatin, mreḥba yes-wen. Laṣel n tidet tuɣal-d ar ɣur-wen. Inebgawen n lḥerma, Dda Yidir akked Ɛebdelqader, dima llan yid-neɣ, d imekdiyen, akken yella baba-tsen. Tanemmirt. Lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, lehna, talwit n Sidi Ṛebbi ameqqran ad d-ili deg yixxamen-nwen, ad d-ili di tudert-nwen, ad ken-trafeq yal ass di tikli-nwen. Ihi, ad nkemmel tikli-nneɣ ɣer zdat. Uqbel ad nebdu awal, ad s-fkeɣ asawaḍ i Dda Yidir, ad s-iniɣ ad yerr tiswiɛin-agi, ad nesɛeddi akka akked-wen gar ifassen n Sidi Ṛebbi, i wakken Sidi Ṛebbi ad d-isers ṛṛuḥ-is, ad d-idhen tadwilt-agi-nneɣ s idammen n Lmasiḥ, i wakken ad tizdig, ad teṣfu, ad nettaweḍ ar ɣur-wen, nettaweḍ s ulawen-nwen s tiẓeṭ d lehna, deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. Ya Baba-tneɣ igenwan, ad k-nerr tadwilt-agi ɣer gar ifassen-ik. Awal-ik ara nbeccer ass-agi, neẓra belli d zzerriɛa yeddren, d ayen yettbeddilen amdan. Nedɛu ɣur-k ya Baba Ṛebbi s yisem n Mmi-k ɛzizen, i wakken ad tbarkeḍ awal-ik, i wakken ad d-tefkeḍ imeẓẓuɣen i yimdanen akken ad sellen i ṣṣut-ik, ad sellen i wawal-ik. D kečč kan i izemren ad tbeddleḍ amdan, mačči d amdan i izemren ad ibeddel wayeḍ. Nekni aql-aɣ nusa-d ɣer dagi i wakken ad nbeccer awal-ik s tezmert-ik, s Ṛṛuḥ Iqedsen. Tamanegt d ayla-k a Sidi Ṛebbi, mačči d ayla-nneɣ. Nekni d iqeddacen kan. Nekni aql-aɣ nusa-d ar dagi s lferḥ i wakken ara nehder fell-ak, i wakken ara nelmed awal-ik. Nettɛenni ɣur-k ya Baba Ṛebbi, i wakken ad tbarkeḍ seg imsefliden, widak i d-ismeḥsisen, i d-ittmuqulen tidwilin-agi. Ad tbarkeḍ tiwaculin, ad tbarkeḍ tamurt-nneɣ, ad tbarkeḍ daɣen dduzan i s-nesseqdac tidwilin-agi, ad tbarkeḍ widak akk i ɣ-yettɛawanen di tidwilin-agi, s yisem-ik a Sidna Ɛisa. Amin. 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 Ṣaḥit Ṛebbi. Ɛebdelqader, nehder-d tikkelt-nni iɛeddan ɣef Yeɛqub, Yeɛqub neɣ Isṛayil, amek i d-iwweḍ, amek i d-imugger mmi-s di tmurt n Kenɛan, i tura ad iddu yid-s ar tmurt n Maṣer. Meḥsub arraw-is, uqbel ad yemlil akked Yusef. Ma tzemreḍ ad d-teḥkuḍ kan akkaki s lemɣawla, uqbel Dda Yidir ad d-iɣer akka kra n tseddarin, d acu meḥsub i k-yennulen akkaki, neɣ i d-iwwin lwelha-k ar timlilit-nni, neɣ ɣef Yeɛqub mi yesla belli mmi-s awḥid, mmi-s, mačči awḥid, mi mmi-s i iḥubb aṭas, i yesruḥ acḥal n lesnin, atan yufa-t ass-agi. Yella qal iḍaɛ, ulac-it, ur yeẓri ara anda yedda. Ɣur-s d lmut i yemmut, lameɛna yesla s lexbar ajdid belli yedder. D acu tmuɣli-k akka keččini? Ayen yeɛni i d-iṭṭef, mazal i d-iṭṭfen ddehn-iw d lweɛd n Sidi Ṛebbi. D lweɛd ur ittettu ara, akken i d-yella deg wawal-is belli Sidi Ṛebbi mačči d amdan yettettuyen. Sidi Ṛebbi ur itettu ara. Lweɛd i s-ifka i Yeɛqub, asmi i mazal, asmi meẓẓi, iɛawed-as-d asmi i meqqer, ɣas akken ma yella d amɣar, lameɛna Sidi Ṛebbi yeṭṭef deg lweɛd-ines. Ṣṣeḥ. Tagi d tamenzut. U tis snat, yeɛni, tikkelt iɛeddan ur t-id-nenna ara, lameɛna lḥif merra yesɛedda Yusef, Sidi Ṛebbi, yeɛni, yerra-yas-d lxir d ameqqran, imyager-d d wayetma-s, ur yesɛi ara ccer ar ɣur-sen, ur iṭṭif ara tuḥsibt ar ɣur-sen, ur yerra ara ttaṛ, lameɛna ijmeɛ-iten-id. Yeɛni, d bunadem yeččuren, yeɛni, d amdan yeččuren d lemḥibba n Ṛebbi, d ayagi, yeɛni, ssarameɣ ula d nekk deg tudert-iw, akked kunwi, akked wid i d-iṭṭalayen ar ɣur-neɣ, yeɛni, ad neṭṭef deg lweɛd n Ṛebbi, ur nettarra ara ttaṛ, lameɛna ad d-nesbin, yeɛni, lemḥibba n Ṛebbi. Yeɛni kan, nekki tawlelha-w tuɣal-d ar Sidi Ṛebbi-agi, yettɛebid Yusef, yettɛebid Yeɛqub, i iɛebbed baba-s n Yeɛqub yellan d Isḥaq, akked jeddi-tneɣ Ibṛahim. Yeɛni, ma tmuqleḍ akka, amek d Ṛebbi i t-yessemlalayen ulawen n yibabaten gar d warraw-nsen, ulawen n watmaten. Mačči d win iferqen gar watmaten, lameɛna d win i ten-yesduklen. Xas taswiɛt, xas ddunit, xas lmeḥna tferq-iten, lameɛna Sidi Ṛebbi d bab n tegmat, d bab n lmaḥibba yeṣfan, yesdukul, akken d-nenna, ababat d mmi-s, aqcic d gma-s, neɣ argaz d gma-s, tameṭṭut d weltma-s, neɣ akkaki, yesdukul tiwaculin, d netta i d bab n twacult, netta i d-ixelqen tawacult tamezwarut. Ula ass-agi mazal yesdukul tiwaculin di Lmasiḥ. Nekk i d cchada-iw kan akkaki, ad tt-id-sɛeddiɣ kan akkaki s ttawil u s tɣawla, uqbel ad amneɣ s Lmasiḥ, lliɣ akked baba cwiya yakan. Ur neɛdil ara, ṭṭaxreɣ-d si lakul, netta ur t-yeɛǧib ara lḥal, zemreɣ ad iniɣ iqehher-iyi akka cwiya, Yekkat-iyi et tout, yeqqar-d ayɣer akka, xaṭer netta yettraǧu ad d-ffɣeɣ akka, d win yeɣran akka mliḥ. D ajenyur. D ajenyur neɣ d ṭṭbib. Taggara, rẓiɣ tirga-is. Fehmeḍ, ffɣeɣ-d akka. Ɣa nuɣal ur nhedder ara, ur nettemlil ara, netta anda yedda, meḥsub akka yeṭṭafar-iyi akka s lɣecc et tout. Armi d asmi umneɣ s Lmasiḥ, yuɣal taswiɛt kan, kra n useggas neɣ ɛamayen, yesla ula netta s lexbar n lxir, yuɣal yumen s Lmasiḥ, yuɣal ula netta d amasiḥi. Imir-nni ters-d lxawa gar-aneɣ, ters-d lmaḥibba akka meqqren, yekkes akk wayen akken nettu, ayen akken i iɛeddan akkenni, nufa-d nezmer, mazal lxir ar zdat, mazal tudert, mazal asirem. U ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, ad t-cekkreɣ, nuɣal, ur d-qqareɣ ara d leḥbab, lameɛna nemḥab am leḥbab, d atmaten, nesɛa yiwen, netta d baba, lameɛna di sin yid-neɣ nesɛa yiwen ubabat-nneɣ. D ayen yessefraḥen aṭas, d akka ad nwali, akka kan zdat, nkemmel ar zdat. Dda Yidir. Ɣur zdat, a Dda Yidir. Zemreɣ ad s-nini i baba-k azul akkagi, yesmuqel-aɣ. Yernu neẓra ussan-agi iɛeddan, mačči aṭas, yumayen-agi t-neẓra. Yeqqim, bon, ad nettwali Yeɛqub, acḥal n snin, qrib ara, acḥal akken, qrib 27 sna i d-nenna. Qrib 30 sna neɣ kter, ur t-yeẓri ara. Nekki, bon, aṭas. Nekkini qqimeɣ ɛamayen, jerrbeɣ-d ɛamayen ur ẓriɣ ara baba, am akken i aṭas. Dɣa umayen-agi kan walaɣ-t iruḥ-d akka ar tmurt n Fransa. Ayen yessefraḥen, dɣa ssiwḍeɣ sslam i yemma, ssiwḍeɣ sslam i taddart n Ǧamid, ssiwḍeɣ sslam i yemma, i watmaten-iw, i yessetma, akked leɛmum-iw, tiɛmimtin-iw, voilà. Lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, ṭṭfet di liman, ur ttaggadet ara, ɣur zdat, akka Dda Yidir. Amin, amin. Awal ɣur-k. Nettsellim-d akk fell-awen, aytmaten, aysetma, anda ma tellam. Ya, ad nuɣal ar dagi, ɣer wayen i d-nesla yakan, ad nkemmel ciṭuḥ ar zdat, ɣef wayen yeɛnan Yeɛqub, dagi, di tseddart tis 28, deg yixef wis 46. Yeɛqub yenna-d, issezwer Yahuda ɣur Yusef i wakken ad t-id-yemmager ɣer Gucen. Gucen-agi d amkan i asen-yextar anda ara d-truḥ twacult n Yeɛqub, baba-s d watmaten-is. Dɣa wwḍen ɣer tmurt n Gucen. Yusef iddem-d takeṛṛust-is, dɣa yuli ɣer Gucen i wakken ad yemmager baba-s Isṛayil. Iddem-d akka takeṛṛust-is, takeṛṛust. Ɣer l'IBM akka, Mercedes. Takeṛṛust-nni ijebbden akken iɛidiwen, mačči d iɛidiwen, mačči daxel umutu, dagi deg berra. Llan, mačči jebbden. Akken kan i t-iwala, yeṭṭef-it gar iɣallen-is, yerna yettru aṭas ɣer tayet-is, ɣer yiri-s. Yenna-yas Isṛayil i Yusef, yenna-yas: "Tura zemreɣ ad mmteɣ di talwit mi ẓriɣ udem-ik, yerna mazal-ik teddreḍ." Dagi, d ayen, yeɛni, yesɛan lqima tameqqrant. Nekk, imi d-sliɣ imeslayen-agi, d ayen i yewwin ad xemmeɣ ɣer Sidna Ɛisa, asmi meẓẓi, asmi t-wwin akken ad t-qeddmen i umɣar-nni n Semɛun. Ha? D acu le temple de Dieu, mačči ar Semɛun ara t-qeddmen, meɛna Iqeddmen, non, lmuqeddem. Ih, akken i ttqeddimen, sɛan lɛada, ttqeddimen ma yesɛa akken, acḥal, 40 yum, 8 ayyam. 7 ayyam, 8 ayyam. Akken-nni, dɣa, Yusef-agi, Semɛun-agi, dinna, yettraǧu amsellek n Sidi Ṛebbi, melmi ad d-yas Lmasiḥ n Sidi Ṛebbi. Iweḥḥa-yas-d. Yernu yedda di leɛmurt d amɣar akkenni, dɣa asmi i yeṭṭef Ɛisa Lmasiḥ akka gar ifassen-is. Oh, d ayen i yessemlalen akka di ccɣel Yeɛqub. Dagi yettcabi kra ar teswiɛt-nni ɛzizen akkagi, i yella lferḥ d ameqqran. Dagi daɣen, wagi ihedder-d, ini-as tura zemreɣ ad mmteɣ di talwit akka. Dayen. Iḥubb-iyi Ṛebbi, ɛzizeɣ, yeɛni iḥemmel-iyi, i yi-yessawḍen ar lebɣi-w akka. Safi, nezmer ad d-nini belli yella lmut, yella lmut yelhan. Lmut d lmut, lameɛna tettruḥeḍ s lehna. D ṣṣeḥ, yeɛni. Talwit, tettruḥeḍ, ulac aɣbel dayen, tleḥqeḍ, yeɛni, ayen tessurmeḍ akk dayen, ɛlay, tleḥqeḍ s ɣur-s. Lmut tucbiḥt. Lmut tucbiḥt. Timɣarin-nneɣ tid ur dɛunt Ṛebbi, a Sidi Ṛebbi, nɣan ɣer lmut tucbiḥt. Donc, waki yemmut lmut tucbiḥt. Non, lmut-agi, yeɛni, d ayen yessagaden akk i yimdanen di ddunit. Ulac win ak-yinin ḥemmleɣ lmut, neɣ uyseɣ melmi ad mmteɣ, nekk di leɛmert ur mlaleɣ d wemdan i d-yennan. D acu, zemreɣ ad d-iniɣ, zik-nni nekni, amek i d-nekker di tmurt, nekki ttagadeɣ ad d-ɛeddiɣ rrif n tmeqbert, ttergigiɣ. Nniɣ-as ad d-kkren akk widak-nni. Ẓer amek akken, d ayen nettagad, nettagad lmut. D acu, lmut, yeɛni, mi ara yemmet win yumnen s Sidi Ṛebbi akkagi, win iteddun deg ubrid n Sidna Ɛisa, Lmut-nni iɣleb-itt Lmasiḥ. Iɣleb-itt, yerna lɣelb-nni yefka-t-id i warraw-is akka, i wid yetteklen fell-as. Nekni, zemreɣ ad d-iniɣ, am win ara qemcen tiṭ-is, akkagi, dqiqa, atan yeldi-tt, yekcem ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ɣer tgeldit n Sidi Ṛebbi. Ɣef wakka, zemreɣ ad d-iniɣ, wigi ma nsell akkagi, heddren-d f lmut, am akken, min akken ad ruḥeɣ akkagi, weekend akka ad ruḥeɣ ad steɛfuɣ akkagi. Ẓriɣ am akken d aɛeddi kan, ad yekcem si tewwurt akka, ad yekcem, ur yugad ara. Iẓra belli iwjed wemkan-is rrif n Sidi Ṛebbi, ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi. Lmut-nneɣ d tin i d talalit-nneɣ d tidet, yerna. Lmut-nneɣ d tudert, lmut-nneɣ, zemreɣ ad d-iniɣ akka, d timlilit akked Sidi Ṛebbi, donc mačči d lmut, anda yella Sidi Ṛebbi d tudert i yellan. Ulac ɛadab lqaber dinna, neɣ Cfiɣ asmi meẓẓiyeɣ, tesɛa waḥid n 4 snin neɣ 5 snin. Ḥekkun-aɣ-d timucuha, ad aɣ-d-ḥekkun f lmut, akken Ɛezrayen, ad as-inin, ad k-id-ddez Ɛezrayen. Ɛezrayen, akken i t-neɣra nekni, yeɛni, akken i ɣ-sseɣren, d lmalik lmut, yeɛni d agellid n Malik Swal i s-qqaren, Malik Swal. Malik Swal, nekni qqaren-as Malik lmut. Meḥsub akka, k-ixdem, ki torture, quoi. Ki torture. Meɛna qqaren-as daɣen Malik lmut, netta, yeɛni, tamettant, lmut, d netta i d agellid-ines, tu vois. Alors que taktabt n Ṛebbi tenna-yaɣ-d belli lmut d aɛdaw n Ṛebbi. Xaṭer lmut, lmeɛna-ines mačči d win kan i yeffeɣ ṛṛuḥ, lameɛna d tudert mebla Sidi Ṛebbi. D beṭṭu gar-ak d Ṛebbi. Yebḍa-yaɣ. D ayen i yuɛren. Iwexxer-aɣ-d, yekkes-aɣ-d ɣef Ṛebbi. D ayen i, meɛna Yeɛqub dagini, tamenzut yemyager-d d mmi-s, Yusef, u tis snat yeẓra, xaṭer ayen i d as-d-iweɛɛed Ṛebbi, yis belli d mmi-k, k-id-rɛan allen-ik. Ini-as atan deg, yeɛni, yeẓra anda i iteddu. Yeẓra. Xaṭer lmut, d acu i yessagaden deg lmut? Ticki ur teɛlimeḍ ara anda ara truḥeḍ. D wayagi i yessagaden. D ṣṣeḥ, wa. Meɛna nekni, mačči s yini, mačči s tmusni-nneɣ, mačči s leqfaza-nneɣ, s wayen yeɛni i ɣ-iweɛɛed Ṛebbi, d wayen i d aɣ-d-ifka Ṛebbi, yessers-it-id deg wulawen-nneɣ. Neẓra leqniɛa, xaṭer mačči d awal kan, mi tella leqniɛa deg wulawen-nneɣ. D ṣṣeḥ. Neẓra anda i nteddu. Bien sûr. Voilà. Nenna-d tidwilin iɛeddan, ma tecfiḍ akken, asmi d-tenniḍ akken, ur d-neqqar ara Allahu aɛlam, Allahu aɛlam ana. Aɛlam ana. Yesɛelm-aneɣ Sidi Ṛebbi, yefka-aneɣ ttbut d ttḥeqqiq deg wulawen-nneɣ, belli ma numen s Lmasiḥ, ad nɛeddi si lmut-agi n lǧetta, meḥsub d lmut n lǧetta d ayen yerǧan, ad immet bnadem, axaṭer akal ad yuɣal s akal, mi tarwiḥt-nneɣ d ṛṛuḥ-nneɣ ad idiren i lebda di lḥeḍra n Lmasiḥ, ad nidir akked Sidi Ṛebbi i lebda, anda akken ur yettxaṣṣa wacemma, anda akken llan lferḥ d lehna i lebda. Nettqar-it-id, nettɛawad-as, axaṭer d ayen i swayes i nefṛeḥ, d ayen i swayes i d-nerfed akka iman-nneɣ. Amin, amin. Nkemmel ihi. Cwiya ar zdat, naɛam. Yenna Yusef i watmaten-is akked wat uxxam n baba-s: Ad aliɣ ad xebbreɣ Ferɛun, ad s-iniɣ atmaten-iw d wat uxxam n baba yellan di tmurt n Kenɛan wwḍen-d ɣer ɣur-i. Nutni d imeksawen, sɛan akraren, tiɣeṭṭen, axaṭer skarayen-d lmal. Wwin-d yid-sen lmal-nsen d yezgaren-nsen d wayen akk sɛan. Ini-asen Yusef i watmaten-is, ini-as: Mi ara wen-d-yessiwel Ferɛun, yerna ad ken-yesteqsi d acu i d lxedma-nwen, ad s-terrem: Iqeddacen-ik skarayen-d lmal seg temẓi-nneɣ ar ass-a, akken llan lejdud-nneɣ. S wakka, ad tzedɣem di tmurt n Gucan, axaṭer Imaṣriyen kerhen widak ikessen lmal. Ataya wakken i iweṣṣa atmaten-is amek ilaq ad rren lǧawab i yiseqsiyen n Ferɛun. Yessewjed liḥala d tusma. U d ayen illan aussi, d ayen illan. Mačči, yeɛni, d ayen ulac i sen-yenna. Yenna-yasen ad sen-tinim, tusma, ur ẓrin ara ad bedden zdat Ferɛun, zemren ahat ad ɛewqen d acu ad d-inin, ugaden ahat ad d-inin ayen ur nlaq ara ahat. Yenna-yasen ad tinim ayen tellam i s-yenna. Mačči yeɛni kra i d-yesnulfa. Maca ad teffrem. Yenna-yas, am akken yenna-yas, d acu i tellam, yeɛni. Yenna-yas, int-as, yeɛni, bla ma ḥkan-d akk timucuha, yefka-yasen ad ruḥen qsed ɣer wayen, bla ma jebden deg wawal zdat Ferɛun, ad inin ayen llan. Yerna nwala dagi, yenna-yak Imaṣriyen kerhen imeksawen, widak ikessen lmal, ttwaḥeqren. Yerna di tmurt-nneɣ, nekkni nessen daɣen, ma beɛd ttwaḥeqren di zzman aqdim, ur ẓriɣ tura, ma amek, ar tura mazal ma la imeksawen, sɛan tamuɣli n diri, amek i ttmuqulen, Meḥsub axaṭer nekkni ɣur-neɣ, ɣer yimdanen aṭas, dɣa akken d-nenna ula d Imaṣriyen amek ttwalin At Isṛayil d imeksawen, sɛan am akken-nni, akken mi kessen lmal, ccɣel am akken d lmal ur fhimen ara, ur ɣrin ara, ur ẓwiren ara, d ayen akka i d ccɣel-nsen, axaṭer d lmitier, soi-disant d aneggaru akk gar les métiers, netta yesɛa azal ameqqran daɣen. Dagi, ini-asen ur ffiren ara, ini-as ad sen-tinim, lejdud-nneɣ, wa yettaǧǧa-tt-id i wa, akken i nufa lejdud-nneɣ nxeddem akken, nkess lmal akka, d aya, ur zmiren ad s-inin ulac. Hedren tidet akkagi. Yernu dagi, Yusef ini-as ad ruḥeɣ, ad xebbreɣ Ferɛun, yeɛni, atiya, baba d watmaten-iw wwḍen-d ar Gucan, qeɛden iman-nsen, tusemma ur ixeddem ara ayagi mebla ma yesseɛlem Ferɛun, yellan tusemma s nnig-s di tmurt n Maṣer akkagi. Dagi, yeɛni, mebla ma nḍul deg wawal akkagi, bɣiɣ ad d-iniɣ, Yeɛqub deg mi yewweḍ ɣer Maṣer, yerna iɛac 17 n sna. 17 iseggasen i yerna iɛac, yeɛni, mačči ddurt kan akka, ulamma yehder-d dagi ɣef lmut, ini-as tura, ɣas ad mmteɣ akka, lameɛna Rebbi iḥemmel-it, yerna-yas-d iɛac, yerna-yas-d iwala mmi-s, arraw-is, arraw n warraw-is, yeẓra arraw n Yusef, yeẓra amek i d-kkren akkagi, yeẓra, yesɛa lweqt, yefka-yas-d Rebbi daɣen lweqt iɛac, amek i iburek arraw-is akkit, amek mkul wa d acu i s-yefka lbaraka, i s-d-yefka Sidi Rebbi, ad t-yefk i warraw-is akkagi. Ussan, yeɛni, n tudert n Yeɛqub akkit, iɛac 147 iseggasen i iɛac Yeɛqub. Nwala acḥal teččur tudert-is, yeɛni, ulamma Yeɛqub, awal nɛedda deg-s kan, nenna-d, ma nehder akka ɣef nnbiyat, ma nehder akka ɣef iqeddacen-agi imeqqranen n Sidi Rebbi, am akken ur sɛin ara acemma, yeɛni, tebrek di tudert-nsen. Ɣelṭen akkit, ccḍen akkit, lameɛna nwala amek sɛan tikdit, ɣas yeɣli ad d-yekker, ad ikemmel tikli deg ufus n Sidi Rebbi. D ayen i yettraǧu deg-neɣ Sidi Rebbi daɣen, i wakken ara nili d imekdiyen-is, i wakken ara nili d inigan-is, ad nili d tafat, am wakken i aɣ-d-yefka tafat-is Sidna Ɛisa, ad nerr ccahada-nneɣ zdat yimdanen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Yidir. Bɣiɣ kan ass-agi ilaq tadwilt-agi, bɣiɣ ad nekfu akka tadwilt-agi, taqsiṭ-agi n Yusef. Ur d-mazal ara aṭas, axaṭer mazal ad naweḍ ɣer lmut n Yeɛqub, lbarakat i sen-ifka i warraw-is, Yeɛqub-agi. U ad nkemmel kan akken i dɣa nɛeddi ɣef lmut, amek i yemmut Yusef, ad nwali amek Yusef kfan wussan-is, iɛedda, lameɛna yeǧǧa-yaneɣ-d cchada meqqren, d ayen akka d-nessaweḍ akkaki. A Belqader, ma tzemreḍ akka s kra imeslayen, ad d-tesmektiḍ kan lbarakat i sen-ifka i warraw-is, Yeɛqub, mi iburek arraw-is. Akka, awi-d kan akka lḥaǧa i Awal n Sidi Rebbi yenna-yaɣ-d belli uqbel ad yemmet Yeɛqub, iburek arraw-is, mkul yiwen ifka-yas lbaraka. Meɛna yella yiwen, Yahuda, ɣas akkenni d netta i yezzenzen gma-s Yusef, yeɛma lbaraka i s-ifka Yeɛqub i Yahuda, d lbaraka, yeɛni, anda akken i s-neqqar s teqbaylit, isfallet-as ar zdat, tanabbu, yeɛni, d ccɣel am la prophétie ar zdat. U neɛlem belli Sidna Ɛisa yeffeɣ-d deg tqerrumt-is, winna amek i s-qqaren, n Yahuda. Anda i as-yenna belli keččini d izem. D izem n Yahuda. D izem n Yahuda. U neẓra belli deg winna amek i s-qqaren deg le Nouveau Testament, yeɛni Lɛehd Ajdid, yenna-as belli Sidna Ɛisa, isemma-as, yenna-t amek i s-qqaren, izem n Yahuda. Le lion de Juda, izem n Yahuda. Neẓra belli amek Yeɛqub, amek i d-inṭeq Rebbi seg yimi n Yeɛqub, yessufeɣ-d ayen amek i s-qqaren, yefka-d nnbi, yesfallet-as belli deg winna amek i s-qqaren, deg Yahuda ara d-iffeɣ umsellek. Mačči d amsellek kan n Isṛayil, lameɛna d amsellek merra, n yemdanen merra. D Ccinwa, d Marikan, d Leqbayel, d Imẓabiyen, akk d Aɛraben, d akken merra llan, Sidna Ɛisa d amsellek-nneɣ. D amsellek n ddunit, d ṣṣeḥ. Wagini yefka-yaɣ-t-id Sidi Rebbi. Yeggra-d kan ar wid i t-iqeblen akked wid i t-iqbilen ara. Lameɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ yeqqar-d daɣen, yal tagecrirt ad teknu, yal iles ad d-icehhed belli d netta kan i d Lmasiḥ. Amin. Akka. Xas axir amdan ad t-id-yini akka s ttubat n lxaṭer di litta, wala ad d-taweḍ teswiɛt n ddiq, anda ay kref tagecrirt bessif, u ad d-icehhed bessif fell-as. Yeɛni, dayen ifut lḥal. Dayen ifut lḥal, amdan deg mi nekkni d iseɛdiyen yumnen mebla ma nwala, akka i qqaren akken. Ma tzemreḍ quand même ad d-tiniḍ kan akka, ma lbaraka-agi i s-ifka-agi, Ma tebɣiḍ ad t-id-teɣreḍ, ma ulac ad s-ǧǧeɣ i Dda Yidir ad t-id-iɣer. Ɣer-itt-id a Dda Yidir s teqbaylit. Xaṭer aṭas, mačči d yiwet. Nekk ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ, bɣiɣ ad d-hedreɣ tusemma ɣef wayen ɛnan, nenna-d iɛac, yerna iɛac di Maṣer 17 iseggasen, lameɛna uqbel tella yiwet lḥaǧa ɣef i bɣiɣ ad nehder fell-as, ɣef wamek yenna, isgul Yusef, tusemma Yeɛqub yenna-yas i Yusef, ur yettaǧǧat ara, ur yenṭelet ara di tmurt n Maṣer. Yenna-yas, atan tura yewweḍ-d, yeẓra ur ttɛeṭṭil ara di lmut. Yenna-yas, ad iyi-tawim, ad iyi-tmeḍlem di tmurt n Kanɛan. Yeɛni, d yessewhamen, aseqsi zman dagi, acuɣer Yeɛqub i imenna, i yebɣa, i yessarem i wakken ara awin lǧetta-s, ad tt-neḍlen di tmurt n Kanɛan? Yeɛqub ur yettu ara lemɛahda yexdem Sidi Ṛebbi i lejdud-is ɣef wayen yeɛnan tamurt n lemɛahda. Yebɣa, imenna, ur yebɣa ara ad yeqqim di Maṣer, lameɛna ulamma d lmut, yettusemma lǧetta-s ad tettwamḍel deg wakal n tmurt n Kanɛan, tamurt n lemɛahda. Dagi daɣen nwala yiwet n lḥaǧa i d-yeḍran i Yusef. Tura tawacult, baba-s, atma-s, atni tqaɛet-ten akkit, ufan akk imukan akka, ṭṭfen tamurt. Tura yewweḍ-d wass i deg ara iruḥ ar zdat Ferɛun, i wakken ad as-yini, baba, ad t-awiɣ, ad t-neḍleɣ deg tmurt n Kanɛan. Mačči d ayen isehlen ayagi. Yella wayen i ilaq ad issewjed yiwen amek ara iruḥ ar Ferɛun, axaṭer mačči d ayen isehlen. Xaṭer acuɣer, am akken ma tenniḍ-as, tamurt-agi am akken ad tettwaḥqer. Ẓriɣ amek ara yeḥseb iman-is Ferɛun, acuɣer ad tenḍel dagi, atan wessiɛet tmurt. Lameɛna imenna, d acu iruḥ Yusef yesɛa tamusni n Sidi Ṛebbi, yefhem, yefka-yas Ṛebbi tamusni d tameqqrant. Yessen, yufa-d imeslayen ilaqen ad ten-yini i Ferɛun, i wakken ara s-yini, isgul-iyi, ɛuhdeɣ-t i wakken ara s-kemmleɣ ayagi. D acu i yexdem Ferɛun? Ferɛun iḥemmel Yusef. Yeẓra yettkel, d argaz ɣef yezmer ad yettkel. Ini-as, xdem ayen i k-d-yenna baba-k akkagi. Yefka ikerrusen, yefka inat, yernu Maṣer kamel qqimen 40 wussan iḥeznen fell-as. Mačči d ayen yessewhamen wayagi, ha? D Imaṣriyen, mačči d wid i yumnen s yiwen n Ṛebbi, tusemma mačči wid yumnen s Ṛebbi n tidet. Lameɛna ɣef wudem n Yusef, ɣef lxir i sen-yexdem, ɣef wamek i t-walan d amekdi, ɣef wamek i t-walan isellek-iten si laẓ, ɣef wamek i t-walan iselḥa tamurt akken ilaq. Fkan-as lqima. Fkan-as lqima ɣef ddemma n Yusef, iqbel, ini-as, xdem ayen lebɣi n baba-k. Awi lǧetta-s. Yeɛni, Sidi Ṛebbi mi ara k-yefk lqima, ɣas bunadem ad yebɣu ad k-yesseɣli, Sidi Ṛebbi ad k-id-yessali. Xaṭer s Imaṣriyen ttḥeqqiren imeksawen. Yeɛqub d ameksa, lameɛna ɣas akkenni, deg mi yemmut, ḥeznen fell-as, deg leḥzen-nni d leqder ameqqran i d as-fkan, d ccan i s-sbedden i Yeɛqub, ama d Yusef. Ama Yusef, menhu d annect-agi akkit, mačči d Yusef, mačči d Yeɛqub, lameɛna d Sidi Ṛebbi i yellan s deffir-nsen. Xaṭer ibarek-iten, yella akka daɣen, nekkni daɣen aytmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ, ma yella win i ɣ-iḥeqren, ttḥeqqiren-aɣ, mačči d aḥeqqer win i ɣ-iḥeqren. Llant teswiɛin anda i nettwaḥqer, lameɛna Sidi Ṛebbi yellan d yid-neɣ, d netta ara ɣ-d-yessalin teswiɛt-ines. Yenna-yak, cfiɣ, di Abṛaham, mi s-yenna Sidi Ṛebbi s yiman-is, yenna-yas, win ara k-ibarken ad t-barkeɣ, win ara k-ineɛlen ad t-neɛleɣ. Dagi nwala-d agdud n Maṣer, neɣ Ferɛun, d iqeddacen-is, am akken i burken Yusef. Ɛla kulli ḥal, d netta i ten-iburken s lefhama-is, s tmussni-ines, akked, amek ad d-inin, la relation, assaɣ-ines akked Sidi Ṛebbi, d netta i ten-iburken. Lameɛna qeblen-t, steṛḥben yis di tmurt-nsen, rran-as lxir ula d nutni, seččen imawlan-is et tout, Sidi Ṛebbi iburek-iten. Nezmer daɣ, donc, dagi, a Dda Yidir, Yusef, neɣ isem-is, Yeɛqub, baba-s, yemmut, dayen iruḥ, wwin lǧetta-ines, meḍlen-tt di tmurt n Kanɛan. Akka. Tenniḍ 147 n sna i yedder. Iburek arraw-is, iburek arraw-is. Iwala Yusef-nni yesruḥ acḥal n snin. Akka, iwala sin warraw-is, iwala Manasi d Ifrayim, iwala-ten daɣen. Voilà, Sidi Ṛebbi aussi yettraǧu ad iwali, ad iwali arraw-is akken iwala Yeɛqub arraw-is, xas nḍaɛ, xas ɛeddan lewqat. I bɣiɣ kan ad nekfu akkaki s Yusef daɣen, acḥal i yerna iseggasen akkaki, acḥal i d-yac, mbeɛd mi yemmut baba-s, yesɛedda-d uklan-nni. Ur Iseggasen, 110 snin, donc 110 i iɛac akk di tudert-is. Ula d netta, am baba-s, ma bɣiɣ ad d-smektiɣ kan akka, asmi k-yenna, ula d netta ur yebɣi ara ad inṭel dinna. Asmi yemmut, yenna-yas, "Awit iɣsan-iw mebɛid ɣef daki." Ih, tusemma Yusef, imi qrib ad yemmet akkenni, yewweḍ-d lweqt i deg yeɛlem ad yemmet, ur s-yenni ara, "Awit-iyi ad tenḍlem iɣsan-iw." Yeẓra belli iɣsan-is. Yenna-yas, "Asmi ara ken-id-iẓur Rebbi." Voilà. Yenna-yas, "Atan ad ken-id-iẓur Rebbi." Ad d-yas Sidi Rebbi, ad d-iẓur, ad d-yas ɣur-wen. Imi ara ken-id-iẓur, yessufeɣ-iken deg tmurt-agi-nni, awit iɣsan-iw, tenṭlem-iyi deg tmurt. Lxilaf, asma yemmut, yemḍel di tmurt n Maṣer. Mi asmi ad iḥḍer, ad d-yas Sidi Rebbi, wakken ad ten-id-yekkes, axaṭer llant leḥwayeǧ ad d-iḍrun akka zdat, ad t-id-nwali di teqsiṭ n Musa, di umezruy n Sidi Rebbi, di teswiɛt n Musa. Asmi ad ffɣen, ṣafi ad d-glun s iɣsan-is. Ad d-glun s iɣsan-is. I tura iɣsan n Yusef, anda i llan akka? Tura deg tmurt n Falesṭin. Din deg tmurt n Falesṭin, tamurt n Kanɛan. Tamurt n Kanɛan. Tamurt akka i wid llan akka wat Falesṭin tura, akked wat Isṛayil. Zik ddukklen, zik, zik yiwet n tmurt, yiwet tmurt, tamurt n Kanɛan. Dinna i yemṭel winna-ten Yeɛqub, i yemṭel Abraham, Sara, Rachel, din i meṭlen akkit. D acu aytma-s n Yusef akked Yusef ttwameṭlen deg Maṣer. D acu asmi ad t-id-nẓer deg tedwilin i d-iteddun, asmi i d-iẓur Sidi Ṛebbi, ffeɣ, yessufeɣ-d ccɛeb n Isṛayil, agdud n Isṛayil deg Maṣer, glan-d s yiɣsan n Yusef. Asmi d-kecmen ar winna amek i s-qqaren, ar tmurt n Kanɛan, tamurt i sen-iweɛɛed Ṛebbi, meṭlen dinna iɣsan n Yusef. Yernu tella daɣen yiwet, tusemma, ur d-yeqqim ara. Ur mazal ara, mazal-aneɣ dqiqa. Ma yella kan akka, tikti kan akka xfifen. Non, tusemma winat, lxilaf, tusemma Yusef mi sen-yenna, ur tettawin ara ten-nḍlen dinna d iɣsan-is, xaṭer iẓra liḥala tbeddel mi yemmet lḥakem, Ferɛun ur yeẓri amek ara ten-id-iqabel, winat, amek ara s-ssutren ad t-awin ad t-nḍlen, ur ḥṣa ara ad yeqbel. Ɣef wayagi ur yebɣi ara ad yexdem ccwal neɣ akka leɛdawi, winat, nni-asen mi ara ken-id-iẓer, iẓra belli Sidi Ṛebbi ur ten-itettu ara, ad ikemmel lemɛahda i asen-ixdem. Amin. Ihi, s wakki, aytmaten d tiyessetmatin, ad nekfu tadwilt-agi nneɣ yeɛnan taqsiṭ-agi n Yusef, baba-s. Nwala-d amek, xas akken nenna-t-d, sɛeddan lmeḥna, msefraqen, msebɛaden, lameɛna iwweḍ-d wass ideg i dduklen. Nekni nessaram di Ṛebbi, nettẓalla fell-awen, aytmaten d tiyessetmatin, a kenwi d-ittwalin, a kenwi werɛad nessin akka abrid-agi n Lmasiḥ. Ma yella temsefraqem-d akked imawlan-nwen, akked leḥbab-nwen, akked warraw-nwen, akked imawlan-nwen, ḥṣut Sidi Ṛebbi, ma tɛennam ar ɣur-s, refdem allen-nwen ar ɣur-s, tedɛam-as, netta ad ken-yessemlil yid-sen. Ad ken-yessemlil, axaṭer Sidi Ṛebbi d bab n lberhan, d bab n leḥmala tameqqrant, u yerna ma ur ken-yessemlal ara akked-sen di ddunit-agi, ad ken-yessemlil akked-sen di tudert n lebda. Akka, Ɛebdelqader, axaṭer Sidi Ṛebbi d bab n tudert. Tikkelt nniḍen, ad wen-nweɛɛed, ad neẓẓal akka fell-awen, a kenwi d-ittwalin akkagi. Ma yella tesɛam akka iɣeblan, xas akka ur nemẓer akka, ur d-tennim ara, neɣ, lameɛna ad neẓẓal akka ɛla ḥsab n ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, u Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek, ad ibarek akk tiwaculin-nwen, lehna d lxir ad ččaren ixxamen-nwen akked wulawen-nwen, tudert-nwen, deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Qqimet di lehna.